Mastamkele kwa kokwi inkqubo yethu iVOB Voice of the Bay. Good afternoon and welcome once again this Sunday afternoon on your favorite talk show, that is your VOB Voice of the Bay, with myself, Percy M. Today we are going to talk to the author of the book called Beyond Prison Bars. His name is Mr. Mncedisi Radebe Mdingi. And Mr. Malathisi Kamgana, who is a commissioner at CCMA. With Mr. Kamgana, we'll be talking about the process of retrenchment. Those two people, we will be talking to them virtually. But before we start with our first guest on the line, that is Mr. Mncedisi Radebe Mdingi, let's first go for a commercial break. Ndoza kuthi sibuyile kwakhona evenkleni kanti ke sikunye naye umbhali wencwadi ethi Beyond Prison Bars, kubani ke nguye umhlekazi Mncedisi uRadebe into kaMdingi. Masikwamkele kwinkqubo yethu iVOB Voice of the Bay. Radebe mhlekazi uMdingi. Ndiyabulela ngokheli kakhulu kuyinceba kulubabalo nami ukwamkeleka pha ndinovuyo ngokuzithoba kakhulu. Njengomntu ozalelwe eNtshona Koloni kwilokishi yaseGugulethu, ndiqinisekile zikho izinto onozihlanganisa ekukhuleni kwakho ezenzekayo ngakumbi ngexesha localucalulo, nezinye izinto ezikubangele into okokuba kube kanti ugaxeleka, into okokuba uvalelwe kwintolongo. Nalapho ibali lakho elikhokele ekubeni into yokuba ube kanti ubhala le ncwadi ethi Beyond Prison Bars by Mncedisi uRadebe into kaMdingi. Khawusibuyisele umva qabaqaba. Abamaqabantshintshi bhuti, kukubulela nje le nyweba yethuba endilifumanayo ngoku. Mna ndizalelwe apha eKapa eGugulethu kwi-section ekuthiwa yi-section 3 e-NY 147 kwanumber 77. Kulapho ke ndizalwe ndakhulela khona, late in 1960s ukuzalwa kwam, so ndikhula kulaa era ye-70s. Apho khona ndathi ndangena esikolweni amabanga aphantsi ndiwenza apha eXolani kwalapha eGugulethu. Oh yes. Kude kufitshane apha ekhaya, amabanga aphantsi ndiwenze khona. Ukuqaphela kwam kakuhle ngento eziqhubekayo apha ebomini bam nasekuphileni kwam, ndizokuqaphela xa ndikulaa minyaka yoma-5 years 6 years xa ndingena esikolweni. Otherwise earlier than that andikhumbuli kakuhle into yayisenzeka kum ukususela ku-1 yokutsho ku-5, but from 5 to 6 xa ndingena esikolweni ndaqala uqaphela ke ngokuba yeyi ininzi mani into eyenzekayo phandle, sendingena esikolweni ngoku. Ndaqala uqaphela ukungalingani kokuphila kwethu. Ndaqala uqaphela uba thina abantu bamnyama asiphethekanga ngokufanayo nabanye abantu belunye uhlanga, abantu bebala. Loo nto leyo yazocreata kum ngaphakathi inzondo nengqumbo engummangaliso. Yazoveza kum ukunganeliseki ngokubona ukuthi kutheni thina singalingani nabanye abantu abalolunye uhlanga, kutheni thina singafani nabanye abantu abalolunye uhlanga. Ibindikhathaza ke kakhulu loo nto leyo. Naxa ndifika esikolweni ufike mna nabanye abantwana asiphili ngokufanayo. Kodwa ke ndibe ndikhula kwikhaya nosapho elinothando nobubele kakhulu. Ndizalwa ngabazali ababini abatshatileyo, phofu abasekho ke ngoku. Utata uMdingi uRadebe ongulungile igama lakhe, ndizalwa nangumama uMagxarha uMamTwerha, abasekho ke bobabini. Ngabantu abandikhulise ngothando, bandikhulisa ngemigaqo yenkonzo, ndakhulela enkonzweni. Kodwa ke nalapho ndaphinda ndayityeshela inkonzo kuba ndisithi hayi le nkonzo mani into yabantu abamhlophe, izosigqwetha nje ingqondo, ayo yethu le nto lenkonzo, andiyiboni kakuhle uba yeyethu le nto lenkonzo. So ke ngoku kwakhula laa ntiyo kum ejongene ngqo nabantu abamhlophe, ejongene ngqo norhulumente ke ngoku besiphethe ucinezela ngelaa xesha. So loo nto leyo zange ndonwabise, andinika ungoneliseki apha ekukhuleni. Ingaba mhlawumbi intiyo ekubangele into okokuba ube kanti uyozibhaqa usentolongweni. Khawusithele chu ngokudibana kwakho nentolongo. Ingaba unobangela ikwayile ntiyo? Owona nobangela mna undidibanise nentolongo msasazi ndingatsho ngqo yintiyo nenzondo nokungabi naxolo.
kuba ngendlela ebesicinezeleke ngayo ndiqale ndabona uba mna eyona ndlela ndinoziphindezela ngayo apha kukuthi mandiqale ndiyoqhekeza izindlu zabelungu. Itrongo ndiqale from kunyaka ka-1985 apho khona ndiye ndangena ndiphuma etrongweni. Since 1985 ndasuswa apha endlini eKapa ndiyagqabaza nje ndogcinwa eMdantsane apho khona kuthiwa hayi noko inoba mhlawumbi ndizawuzama. iMdantsane ngoko yayiseyisiSky ndohlala khona. Nalapho zange ndilunge because ndafika impatho ingathi iyafana and iwesi kwalapha eMdantsane. Ndaqhubekeka ngento bendizenza zokophula umthetho, and umthetho ke ndiwujolise ngqo kubantu abaphethe nabantu abamhlophe. Bendisilwa nabo kakhulu negqiza lami ebendihamba nalo. Ndibanjwe ke ndingene etrongweni ndiphinde ndiphume, ndiphinde ndibanjwe ukuphuma kwam ndingahlali tu ngaphandle, up until ke ngoku ndizobanjwa ke ngoku sendikwiqondo eliphezulu. Iqondo ke ngoku lokukhuthuza ibhanki, lokukhuthuza imoto ezithwala imali, lokukhuthuza zonke izinto ezidibene nebhizinesi zabantu abamhlophe. Yeyona nto bendibalasele ngayo leyo nelami igqiza. Ndizobanjwa ke ngoku ngonyaka ka-1997, sendishwankathela nje ndibanjwa ngonyaka ka-1997 apho khona sekusithiwa sendifaniswa nomnqolobi ke ngoku, kuthiwa ndingumnqolobi apha elizweni lethu. Ndabanjwa ndovalelwa kwintolongo ekuthiwa yiBrandflay apho khona ndalinda khona isigwebo sam. Ntolongo leyo ke ingafani igcine amabanjwa alindileyo. Ndilelinye lamabanjwa okuqala mna ukugcinwa kulaa ntolongo yaseBrandflay. And then ukugcinwa kwam phaa ndigcina ndibotshelelwe iinyawo nezandla for 4 years, iminyaka emine ndibotshiwe iinyawo nezandla. Ndihlala eMakhulukutu, ikhona indawo ke kuthiwa zii-single cells eMakhulukutu, ndivalelwe apho. Ibiyinxalenye ke yesigwebo sam ngondingekagwetywa, inxalenye nje yokuba ndiyohlwaywa kuba ndingumntu obebalekile nalapha etrongweni. Bendibaleka etrongweni, bendingahlali, and kwam ukubaleka ayikokuzimela nje uba ndiyazimela. Bendibabamba amadindala ndiwavalele ndiwajixele ndichithe phantsi. But kwenzeka kuloo nyaka ndithi ndabanjwa ngawo ngo-1997 ndagwetywa i-42 years 6 months. Gwetyweni kwam lo 42 years 6 months ndizohlala i-19 years etrongweni. But ngo-1999 nge-1st kaJanuwari, mhla wokuqala kuJanuwari, inyanga yokuqala, kulapho khona ndathi ndathatha isigqibo kuba ndiyazifuna nam uba heyi kudala mandingena ndiphume etrongweni kodwa akho ndithi ilunge. Nale ntiyo ndinayo ayide isombululeke, but ukungalingani apha ekuhlaleni nasekuphileni kuya kuqhubekeka kona kuyanda. So yeyiphi enye indlela endinozama ngayo? Ndakhumbula into endandifundiswa ngabazali ndisemncinci, into yenkonzo. Ndabe ngapha ndimamele unomathotholo. Inye into eyayilunxibelelwano lwam nomphandle, like ukuhlala kwangaphandle kule ndawo ndandivalelwe kuyo, yayingunomathotholo nje kuphela. Ndimamele unomathotholo. Kwakulo mvangeli weNdumasi, umvangeli obalasele kakhulu waseMerika okuthiwa nguBilly Graham igama lakhe. Nguye yena mntu ndandimamela kakhulu ukuhlala kwam apho. Wayithetha ivangeli yakhe yacaca kum, endicaciselayo uba zange ndikhethe ukuba ndibe ngumntu omnyama. As much as uba nomntu omhlophe naye azange akhethe ukuba abe ngumntu omhlophe. Inye nje into yenziwa ngumntu abe nentiyo kuye ngaphakathi, abantu abamhlophe indlela ebebesithiye ngayo, kuba nami imfazwe yam kakhulu ibikunye nabantu abamhlophe, ibingqale ngqo kubo. Ndacacelwa yivangeli ngokushunyayezwa ngulo mfo ndimbiza uba nguBilly Graham. Ndayamkela ivangeli ngo-1999. Bomi bam bonke baqala kabutsha. Apho kuqale khona ke ngokuqale kutshintshe apha ekucingeni kwam, tshintsha ukucinga kwengqondo. Ndafumana ukuzikisa ukucinga, ndafumana ukumoyika uThixo lo bendisithi ndimkhathalelanga bendingambali. Ndathi thi ndiphila nje ndiphiliswa yintoni because abazali abekho kunye nami etrongweni, and abazali bam azange bandizalela uba mandiyophelela etrongweni. Mandifumane ngoku ukutshintsha. Susela ngomhla wokuqala kaJanuwari 1999 batshintsha ubomi bam ndingaphakathi esitrongweni. Ndisithi mna mhlawumbi hayi inoba ndizawuphunyuka ngoku msinyane, inoba ndizawuphuma msinyane. Ndifuna ukuqaphela msasazi, zange ndiphume, ndahlala i-19 years yonke. Waba uThixo ebhizi ke ndim endilola, zange ndiphinde ndijonge emva. Yonke loo nto nenye ethe vetshe igcwele apha encwadini le ndiyibhalileyo. Nokuhlukumezeka konke endithe ndadibana nako endleleni, iintlungu zonke endithe ndadibana nazo endleleni, ebezingenomvumelo umntu tu athi uyatshintsha. Ndabe ndimthiya ngakumbi uThixo, kutheni mani thina senza sibe lolu hlobo? Waye evumile thina sicinezeleke sibe lolu hlobo siluhlangu olumnyama. Billy Graham waza nenye imfundiso engenye kum endityhilela izibhalo ngendlela engummangaliso. Ndihlala ndisitsho ke xa ndithetha ebantwini, wena msasazi, ndithi mna itrongo ayibanga namandla omtshintsha.
because bangabi strong binawo amandla ontshintsha ngeyantshintsha ngo-1985 ngeyantshintsha nango-1990 ngeyantshintsha nango-1995 ndibale zihlandlo ke ngoku bendingena ndiphuma kodwa kwathi kwawufika ilizwi likaThixo ebomini bam batshintsha ubomi bam ngendlela engummangaliso zange ndiphinde ndijonge back. Ngoku ungumKrestu ogqibeleleyo. Not just umKrestu baba ndiphila kuye uKrestu ncakasana ngosindiso ke yonke loo nto leyo yenzeka ngobabalo. NdingumKrestu opheleleyo, ndingumKrestu mna ongabhilivi kakhulu ngentshumayelo, ndibhiliva kakhulu ngehambo. Ndikholelwa mna umntu sibonakalise ngokuhamba, sibonakalise ngokuthetha, ngokuphila. Thanda umntu wonke, ndithanda abantu kanye aba bamhlophe. Ndiyatsho nangoku ucalucalulo lusekhona, luyenzeka, luyaphila. Ncedwe njengoKrestu uba ndiyijonge ngoku laa nto ngelinye iliso. Ukungalingani kusekhona namhlanje, asilingani. Kodwa ke ngenxa yenceba nobabalo kaThixo yonke loo nto ndiyijonga ngoku ngenye indlela. Ngokufundiswa ngubani? Ngemfundiso eyatyalwa kum ngumntu omnye, uBilly Graham, wandicacisela kakuhle. Nabo bengabantu abamhlophe abakhethanga uba mababe mhlophe, bazelwe badaliwe indalo kaThixo, ngummangaliso kaThixo. Kwenzeka ke ngokomnye afune ngenxa ye-greed, ngenxa yokungoneliseki, ngenxa yenkohlakalo elapha kuye ngaphakathi, abe namandla okuqinezela omnye. Yile meko thina sizibone sikuyo singabantu abamnyama. Mnye umhlanguli aqala nje ukoyika uThixo. Yabona ngokoyika uThixo kwaqala ubomi bam batshintsha. Mna ndahlukana nesikolo ngo-1986, ukuhlukana kwam nesikolo ndisithi naso isikolo sizondibrainwasha, sizondihlamba ingqondo, siyandibhanqa isikolo. Ndaphuma ku-standard 8 ngoko, ungu-grade 10 today, standard 8. Ndaphuma esikolweni. Ukuphuma kwam esikolweni ndangqala ngqo ebugebeni ke ngoku, ubugebengu obu bendenza. Ndizobuyela esikolweni ndisetrongweni ngo-2003. Okay. 2006 ndampasa ugrade 1. Okay. Masihlabele 2006 masihlabele mgama enkosi kakhulu ngalo nkcazelo nenguquko yakho. Make sijonge ke ngoku now that you have changed in life and yet you have accepted the religion of Christianity. Let's talk about your dedication as an entrepreneur and a community leader. Okay. Ndithetha nawe njengokuwena msasazi wam, ndithetha nawe ngoku ndineshishini endiliqhubayo ndikunye nonkosikazi wam. Unkosikazi wam naye obethe ngcembe nam kuyo yonke le minyaka. Wandinyamekela kwakunye nam. So sibhizile ishishini lokuthengisa iinwele zamabhinqa, yonke nje into edibene amabhinqa bazenze mahle. Siyathengisa neento zamakrwala, iinto zethu zasesuthwini. Sinevenkile emileyo apha eGugulethu. Khona indawo eyayisaziwa kakhulu apha eGugulethu ekuthiwa kwaMzulu. Ya, indawo yendumasi kwaMzulu. Seyibizwa Thizi ke namhlanje, kuthiwa iThizi ke ngoku. So nathi ke simile phanga kuyo la venkile, sinevenkilanyana yethu phaa emileyo, uthi kuyasinceda kakhulu ngayo. Kwi-community leader ke njengoba bendisavela ngale ndima yam yokuphindela esikolweni, ndaphindela esikolweni ndakwazi ukumaneza uba ndiyofikelela ke ngoku kwimfundo ethe bakanya e-University of South Africa, apho khona ndikunyaka wesithathu. Kudala ke nditshitshiliza ke, ndifanele uba ngosendithwesiwe nam as unontlalontle ovunyiweyo, i-social worker. Ngenxa yeemeko ezithile ke andikagqibi, kodwa ke injongo yam uba ndisezawugqiba because ngoku ndi-auxiliary, meaning ndingumncedisi social worker ngoku. Umsebenzi wami endiwenzayo nabantu abanintsi ke, zinintsi ii-families ezizayo kum, iintsapho, abatshati bayeza kum uzofuna amacebo, wenza njani wena. Ayikho enye indawo umntu endimdirektha kuyo, bayaphila abantu ngokubaxelela uba mna ndincedwe lubabalo, ayikho enye into. Bayeza abantu neengxaki zabo zabantwana babo, ndithi andingomphilisi mna, ndiphiliswe nguYesu. Ayikho enye into endinokuqhayisela ngayo. That is ngokulowo. Ngaba mhlambi zikho ii-programs ozenzayo ezikolweni nalapha ekuhlaleni? Zikhona ii-programs endizihambileyo msasazi, ndihambile kakhulu ukujikeleza yonke iSouth Africa. Akho ndawo ndingayinyathelanga. Ndingena ezikolweni, ndingena ezinkonzweni, ndingena kwiintlanga zonke, kwii-communities, like ndihambe yonke, ziba ndisitsho ii-provinces zonke zalapha eSouth Africa. Ndijikeleza ke ngokubizwa ke phofu ngabantu, nalapho ndibizwe. Ikhona iqela ebendisebenza nalo, sihambe sishumayela ngolu tshintsho olwenzekayo kwabamhlophe, kwabamnyama, kwabadala, kwabancinci. Siyayenza loo nto leyo kakhulu, ndisayenza nangoku loo nto leyo kakhulu. Ziiprogram endiziqhubayo, ya.
Let's talk about ndade the book. ndavula nekhampani. Come again. Let's talk about the book Beyond Prison Bars. Mhlambi umuntu oyifunayo lencwadi ifumaneka njani? Lencwadi umuntu oyifunayo lencwadi seyigcwele iprovinces zonke njengoba ndisitsho uyifikelele eGauteng ifikelele kuma Eastern Cape. Umuntu uyandifonela ayifuna lencwadi ndinayo inamba yami zayishiya pha kuyinamba yami nekaNkosikazi kunye nenamba yale consulting company le ndihamba nayo uhlahla ke that is uphumzile Nteyi. Fonela yena ufonele mina nonkosikazi and then ke ngokuthina iyahamba incwadi izofikelela kulo muntu ngoPep Paxi. Ikhona le channel kuthiwa nguPep Paxi. Lo muntu uyayibhatala incwadi afumane ifone number yami abhatale and then ke ngokandithumelela iproof of payment kunye nemali yedelivery immediately ihlala nje 3 days 4 days incwadi bese isesandleni sakho. Ndithetha nawe nje kunabantu abaninzi eMthatha eMqanduli zonke izindawo eEastern Cape naseJoburg banencwadi bayifumene through this channel kaPep Paxi ngokwangoku yeah. Kanti kwakhona na kuFacebook. Yes, ukhona na kuFacebook. Ndikhona na kuFacebook abantu bayakwazi unifumana kuFacebook. Yes. Facebook ngolapha kule ncwadi kuyaphawuleka into yokuba ilaunch nayo sele igqithile. Khawusithethe gaba ngosuku lwe-launch kwakusenzeka ntoni ngobani ababekho? Usuku lwe-launch msasazi wami yaba lusuku ndithi kuyo yayingathi kukuzalwa kwami yimini ingathi yimini ye-birthday. Usuku lwe-launch yenzeka nge-13th ka-April 2025. It was a Sunday before a Good Friday. Usuku lwe-launch yenzeka ku-suburb area ePinelands. Pinelands leyo ke enye indawo zabantu abamhlophe apha eCape Town. iPinelands le ndithi xa ndiyibiza yayi-training ground yami yokuqhekeza. Kulapho ndandimosha khona kakhulu because indawo yengcuncu ihlala ingcuncu abantu ke abanezinto zabo. Kwahlala abantu abamhlophe bodwa. Wakhetha uyokuyenzela kulaa ndawo wamosha kuyo. Ndabuyela kulaa Pinelands ndathi ibiyi-training ground yami le kwakugcwele abamhlophe nabamnyama ke kwi-launch endandinayo. Kwakugcwele indawo lutho kwakugcwele no-mastish like i-brigadier zasepolice station zazipha zizongqina ndisithi kubo nakwi-records zabo ndikhona ndingumntu umntu benyakaza apha ePinelands bendiyirotela apha ePinelands bendiqhekeza apha ePinelands bendirobha apha ePinelands ndilapha ndizonichazela ngokutshintsha kobomi ndithi kubantu ababepha yayizitywizisi kukulila luvuyo kukungakholwa kwabanye uyabona but nalapho kuko konke ndibulela uThixo ayikho enye into. Ingaba mhlambi kubantu ababekho kule mizuzu mihlanu sinayo, we've got only 5 minutes. Kubantu ababekho kusuku lwe-launch xa usitsho into yokuba nabamhlophe babekho, ingabe ikhona imibuzo oyiswayo kuyiphendula eyabuzwa kuwe ngabanye babantu babengamaxhoba akho ngexesha lokuzibandakanya kulwaphulo mthetho, ngoba ke ndiqinisekile abantu balifumana ithuba lokuzibuzela imibuzo kubo? Bazibuzela abantu anawuphosisela mna kunzima ukufumana umbuzo ndingakwazi uphendula ongqale ngqo kwimpilo yam ngokuba ndiyazi ukuthi okokuqala ndafumana uxolo noKristu and okwesibini andizingqi ngako konke okwenzekayo. Ndakumela ndathi hayi ayonto ndinoqhayisa ngayo le ndithi mhlawumbi nakum ibikukuswela ukwazi ibiyindlela ebendibona ngayo ndithi nangoku uba ndiva ndisitsho ukungalingani kusekhona kusaqhubekeka. Ndandisitsho napha kubo kwi-launch ndithi nangoku ukungalingani kusekhona kodwa mna ngenxa yokuncedwa kukoyika uThixo ndiveske nditsho ke mna ke xa ndiphendula njengoba ndisitsho nakuwe ngoku ngokuncedwa kukoyika uThixo ndiqinisekela nawuze ndiphindele. Ngoku ndisondele kwi-10 years ndingaphandle. Abantu abaninzi babesithi nawe igqiba ne-3 months ngenxa yendlela ebendingena ndiphuma ngayo etrongweni. Lo nyaka uzayenza ugqiba i-10 years full ndingaphandle andinawo nomkhwelo. Kususela ngo-1999 oko ndancedwa nguYesu. Ubomi bam buyatyibilika nje ukubheka phambili. Ndiqinisekile ithuba le-launch yencwadi yakho Beyond Prison Bars walisebenzisa ithuba lokuthi uxolo kwabo wabonayo? Yes, ndalisebenzisa ndisengaphakathi. Ndisengaphakathi entrongweni ndim umuntu obendinkqonkqoza ndisithi heyi mandingayivi ndedwa le nto yoluxolo lukum ngaphakathi mandulugqithise kubantu endabonayo. Khona nalaa nto mos kuthiwa yiparole uba uyayazi iparole. Iparole sisibonelelo eso sinikwayo. Ndisekwiparole nangoku njengoba ndithetha nawe. Iparole kangeke uyifumane ungakhange ulibhekise uxolo.
ndayifumana iparoli ndisengaphakathi kuba ndingumuntu owathi mna ndiyaxolisa. Kangoba nangoku ndisatsho nomnye uzawuva lo myalezo mhlawumbi zange ndafikelela kuye. Uxolo olugqithise kuko konke ukuqonda luyaphuma entliziyweni yam luyofikelela kulowo nalowo ndingakhange ndikwazi ukufikelela kuye. Ndiqinisekile ekufundeni incwadi kulowo naye mhlambi ziyabakho izinto azibuza zona. Akho bomi owabuthabathayo bomntu kusini na kwindlela obukade uyihamba. Eyona nto yayigadiwe ke kakhulu ke likubuzayo yayigadwe kakhulu nakwi-launch. Eyona nto ndingathi ndiyazingca ngayo, izandla zam azinalo igazi lomntu wonke mna abantu ebendidibana nabo endleleni kubantu ebendibakhuthuza. Izandla zam azinalo igazi. Ndiyambulela uThixo ngaloo nto kakhulu. Wandinceda nam ndiko kungakwazi uba ndizenzele ngokunye kwam. Izandla zam azinagazi labantu abamhlophe, hayi amarekhodi ayangqina. Kangoba nangoku nje babe ndisitsho kuwe ndisekwiparole eyakuphela ngo-2033. Mna ndizahamba nje ndihamba ndiyabalwa. Ndihamba nje fune ndiripote noba uyandibiza nawe apho kuwe eMpuma Kapa. Fune ndize ndiyaba ndiyoxela xa bayeke ndibheka ngapha. Awunawuvunyelwa lula ke ungumntu mhlawumbi ubunezinto eziso deep nokubulala abantu uhamba ubulala abantu. Ndasinda uThixo wandinceda. Mhlekazi umncedisi uRhadebe into kaMdingi, okokugqibela phambi kuba sibe kanti siyavala. Inkosikazi iziva njani ngokudibana nomuntu ofana nawe kwakhe nje nosapho lwakho abantwana? Ndincumile nje kangaka. Yabona ke xa kuthethwa ngonkosikazi ndiyaziwa all over. Liwele lamelo, lingqina lamelo, yitshomi yam leyo, ngumntu endisebenza naye, ndinekhampani naye. Yonke into endiyenzayo ndiyenza kunye naye. And konke nje ukususela kwasekuqaleni ungomnye wabantu abangunobangela uba ndibe ndisamile nangoku ngenxa yemithandazo yakhe. Ungomnye wabantu abangunobangela ndibe ndikwazile ukusurviva etrongweni ndimile nalo Kristu. Nalo Billy Graham ndithetha ngaye bendimmamele ereyidweni. Radio leyo ndiyiphathelwa nguye uba mandike nditshintshe ucinga ngoku ndimamele le radio. Bhayibhile yam yokuqala ngo-1999 ndiyiphathelwa kwanguye. Kangoba ndisakhonza naye namhlanje, ndisaphila naye namhlanje. Ndibukelwe nguye nangoku nje bandithetha nawe. Ungibukele uncumile phaa nangu phaa ibhek nangoku nje bandithetha nawe. Mhle ngendlela emangalisayo bam. Yes. Amazwe okugqibela kuba ilizwe loMzantsi Afrika lijongene nomngeni wolwaphulo-mthetho kumaphondo onke nje jikelele. Kumzuzu nje omnye, Mhlekazi umncedisi into kaMdingi, umyalezo omnina owukhuphayo ngentliziyo yakho yonke kwabo basabambelele kulwaphulo-mthetho nolungumngeni kwilizwe loMzantsi Afrika. Mna umyalezo endingawukhupha ndiyawubulela lo mbuzo lowo. Kangoba uqale ngqo kubantu abasiphetheyo nabantu abasilawulayo. Kangoba abanye abantu mhlawumbi uzawuba ne-attitude angafuni umamela kuba mna ndithethe ndamisa ngobuKrestu. Nditsho umntu kuloo nkolo akuyo, kuloo ndawo akuyo, noba sidityaniswa yiphi inkolo, unenkolo yakho okholelwa kuyo, ukoyika uThixo kulapho khona kuqala khona ubulumko. Because uba ngaba sonke singamoyika lo mntu usidalileyo, wedwa kweyiphi inkolo, andizuzibiza ngamagama ezinye inkolo, ndimisa le yam inkolo ngoku endincedwe kuyo. Koyika uThixo kulapho khona kuqala khona ubulumko. Koyika uThixo kulapho khona uzawuthola amandla wokumthanda omnye umntu, ube noxolo wena kuwe nesiqu sakho, ukwazi ukumxolela omnye umntu. Xa umbona omnye umntu nanku uhlelelekile ukwazi uba nentliziyo yokumnceda. Because le nto yobugebenga nobugewu ijongwe nje kubantu abahlelelekileyo abasithi, kanti yenziwa ngabantu bade bayiteketise kuthiwe yi-white collared crime. Banxiba amaqhina bahle njengam nawe Mhlekazi, kodwa into abazenzayo zingaphaya, azibonwa zona. Kujongwe ezi zabantu abaphaya ezantsi. Olo yindawo yokuqala esingama ngayo. Enkosi kakhulu Uthandana singabantu. Enkosi kakhulu umbhali wencwadi Beyond Prison Bars, A Journey from Gangsterism to Grace. Tell it as it is. Enkosi kakhulu Mhlekazi umncedisi into kaMdingi. Siyabulela siyiMpuma Kapa TV ngexesha sinikelwa. Inambara zam ndingazishiya kuwe. Abaphulaphuli okanye? Yes, ungashiya inombolo zakho. Okay, inombolo yam umuntu angandifumana kuyo ngu-065 927 0153. Eyam le inamba. Ekankosikazi wam ngu-071 648 3032. Siyabulela kakhulu. Siyabulela kakhulu Mhlekazi umncedisi kaMdingi. Ngolo hlobo ke nodliwano-ndlebe lwethu naye lo kaMdingi lufikelela esiphelweni.
Sabaleka ke into zakuthi Siyabulela. ikhangele umhlekazi uMalathisi kaQamngana. Thank you. Siyabulela. Sibuyile kwakho naye umhlekazi uMalathisi kaQamngana. Masikwamkele umhlekazi uMalathisi kaQamngana kwinkqubo yethu iVOP Voice of the Bay. Ngibanibulisa kuwe Phuphesi nakabaphulaphuli bonke. Namhlanje umhlekazi uQamngana will be talking about a selection in a retrenchment process. As we all know that this is a very sensitive process of selecting or a process of selection of employees to be retrenched. Exactly, when we talk of this selection process, just give us a little bit of an understanding, the motive behind and the process that is supposed to be followed, including consultation processes. Okay. Phuphesi, remember when we're talking about retrenchment, we're talking about there are three elements that the employer must be able to demonstrate. Obviously, it will be in terms of respective. The first process is that the employer must demonstrate that the business is either not doing well in terms of economy, not doing well in terms of finances. Or the employer must be able to demonstrate that the employer has introduced technology emsebenzini, and as such that some positions have become redundant. Okanye, the employer has restructured the business. Now, once that occurs in the business, either the employer is not doing well financially, or there's been an introduction of a technology in the workplace, or there has been a restructuring. And there has been certain positions that are contemplated to be redundant. Okanye, in terms of now cutting the cost, therefore we need to reduce the number of employees in the workplace. Before the employer takes a decision to retrench, the employer must first consult. That's the first one. Before taking a decision, there has been no retrenchment, there has been no decision to take or to embark on a retrenchment process, but the employer is contemplating that there might be a retrenchment. Now, as soon as the employer contemplates that, the employer must consult. Either the employer must consult a workplace forum that is within the workplace that has been established within that particular workplace. If there is no workplace forum, the employer must consult the trade union that has been recognized in terms of a collective agreement. If there is no trade union, the employer must then consult those employees that might be affected by the retrenchment. Remember, Phuphesi, we are still talking about contemplation here. There has not been a decision that certain people are going to be retrenched. Now, in that consultation, the employer must then send a notice to those people that is they are going to consult. And so, the first one is that let us look at possible solutions or possible outcomes on how to avoid retrenchment. That's the first one. Are there any possible ideas that the union or those affected employees might have to avoid retrenchment? Now, consultation that there will be now discussions around that. There will be proposals from the union, or there will be proposals from those employees or the workplace forum in terms of how it is that we can then avoid retrenchment. Some of the proposal might be to say, okay, we might be willing to accept a short time. We might be willing to accept in the way there might be a layoff
for a particular period so that we might then be able to avoid retrenchment. So instead of retrenching us, we are accepting indaba ye layoff okanye a short time. The second one is that there might be a proposal in terms of, remember, we are consulting now. We are also looking at how can we mitigate retrenchment? How can we mitigate the effects of the retrenchment on those people that are going to be retrenched in the case that there is going to be a retrenchment? Mitigation, the employer might say, okay, fine, we are then going to pay for abantu to go and do a license, driver's license. We are going to pay for abantu to go and do a forklift certificate, so that if it so happens that you then get retrenched, you can then find alternative work somewhere else. So those are the things that are going to be discussed. So mitigation in terms of effect as a retrenchment. The other one might be in the if we should take a decision to retrench, is severance package that we are going to pay. For instance, the employer might entice abantu to say, look, those who can volunteer and come forward and accept a severance package or retrenchment, we are willing to entice you and pay you 2 weeks severance pay for every completed year. Remember, the Basic Conditions of Employment Act in terms of Section 41, the employer must pay an employee at least 1 week per every year completed. Now, the employer might then say, look, I'm not going to pay you at least 1 week. I'm going to pay you 2 weeks per every year completed, because now he's enticing abantu to accept voluntarily a package, voluntarily retrenchment, right? So those people who are then going to come forward, this package. So that is also an issue that might be discussed during consultation, but is out in the severance package. And then this one that we are talking about is that umqashi might then look at what selection criteria are we going to use. Now, remember, when it comes to selection criteria, just before we talk about the selection criteria, just give us a list of the criteria that can be followed. Okay. Remember, there is the one that is very common. The one last in, first out. Last in, first out. Remember, whenever you're going to select, whenever you're going to select selection criteria, there has to be a justification. As much as last in, first out has now become a norm, there is also a justification behind it. These people are experienced, they know the work, and as such, we cannot then retrench those people that have been here and have a long service so that is a justification in terms of our law. So that's the first one that is very common. However, it is not the only one that the employer can then choose. Remember, in terms of the consultation, there has to be consensus. If there is no consensus in terms of selection criteria, the employer can then have the prerogative to choose a selection criteria, but the employer must be objective. Once it's objective, the employer cannot just pick and choose. To just decide, look, I like so and so, so I will not retrench so and so. I don't like so and so, and therefore they will be subjected to retrenchment. No, that is subjective. The employer must be objective in terms of selection criteria. In other words, the employer must choose a selection criteria that is like what would normally refer to as a blanket approach, to say we will not discriminate against a person on a subjective approach, but we will choose a selection criteria that will be objective to every person. Now, hence, the most common one would be the last in, first out. The other one would be, let's say for some reason, because I like to make examples, let's say for some reason the employer then decide, oh, look, we are then going to embark on a section 189, because remember, retrenchment is regulated by section 189 if the employer is going to retrench people from 10
and less. Mm. And then is regulated by Section 189A if it's going to be more than 10 people. So Section 189A, it's called a large-scale retrenchment. Though Section 198, Section 189, it's called a small-scale retrenchment. Now, if an employer then decides to say, okay, fine, we have introduced now technology in the workplace, and as such, the work that was done by 10 or 15 people is now being done by one person, and therefore the other position have become redundant. Now, because we have introduced technology and we have introduced robots that are going to do or can do the operations of these people that have been doing the work, we need people who are now qualified as operators or qualified as engineers to operate these machines. And as such, in terms of the operation, in terms of the selection criteria, we want people who are academically qualified to operate these machines. And as such, the selection criteria will depend on the qualifications or the academic qualifications of the employees. So the employer can then decide to say, we are then selecting, in terms of the selection criteria, we are opting for academic records or academic qualifications. So the employer can opt for that. That is the second option. Mm. The third option can be to say, now that we have restructured the company, we have merged certain departments, we are then going to do a selection criteria depending on the department. Now, because of the finance department and the HR department have merged, we are going to retrench every person that was within the HR department. So because we have merged, we're going to become one department. So payroll and HR will be within the finance department. And as such, every person that was working within the HR department will be subjected to retrenchment. That could be an option in terms of saying we are then selecting these people that were within that department that has now become redundant. The fourth option is that the employer can then make a selection criteria based on those people who volunteer to be retrenched. So there was those four options that an employer can choose. Mm. Just briefly explain, Mr. Kamgana, the second selection criteria, fair and objective criteria. Mm-hmm. Just briefly explain to us. All right. And remember, yeah, retrenchment is also a dismissal. Remember, there are three justifications for a dismissal. There is a misconduct, there is an incapacity, and then there is what we call operational requirements. Right? Now, we are dealing with, when it comes to selection criteria, we are dealing with now the operational requirements, commonly known as retrenchment. Now, in any dismissal, there are two aspects for the employer to demonstrate that the dismissal was fair. Firstly, there is now the procedural aspect, and then there is what we call the substantive fairness of the dismissal. Now, procedurally is when we were talking about the consultation. Consultation falls within the element of a procedural fairness because there has to be a fair procedure. The other person must be given an opportunity to state their case as well. So if the employer has gone through a consultation and the consultation was fair, that we have covered. Now, when we come to the selection criteria, the selection criteria can either fall on the procedural aspect or can fall within the substantive fairness of the dismissal. Now, substantively, in what sense? If the employer becomes subjective, for instance, I like Uputpesi, and therefore Uputpesi is not going to be retrenched, but I don't like Manumalatis. There is no particular reason. I just don't like this guy. You know, he does not greet. He's always in a mood, and as such, I don't like him. And as he's going to then be subjected to a retrenchment. Now, that is being subjective. There is a case study where people were then called to an interview to say, you are going to write an assessment. And this assessment was very subjective in the sense that it was more like an interview. And the employer chose people based on the characters of this particular individual.
It had nothing to do with their capacity to do the work, but it had to do with their ability to communicate with other people or in terms of their characters. To a point where the labor court said that criteria that was used by the employer to subject these people into an assessment and interview was subjective, because one can perform very bad in an interview, but when it comes to performance, you might find that that person is able to perform more than he was able to be perfect in an interview. So then the labor court said an employer must be objective. If the employer is not objective in terms of the selection criteria, then the dismissal might be found to be substantively unfair. Masithe ngohlobo purpose. Yeah. AmaXhosa azawuthi you are umzekelo athi awukwazi umkhetha umuntu ngenxa yobusithi hayi lona andizumretrencha ngoba hey ndimve egazini. Aganjwanga loo nto emthethweni. Emthethweni, you have to be subjective. You have to follow the law to the core. And as such, hence the law is putting a blanket approach, which is now called subjectivity. So objectivity. So you have to be objective in terms of how you select. You can't just pick and choose whom you want to retrench and whom you don't want to retrench. That is the issue at hand. Okay. Before we run out of time, another criteria that I think we need to know more about it is the criteria that we called non-discriminatory and non-arbitrary criteria. Tell us more also about this criteria. All right. Remember, Potpese, I mentioned an issue to say you can't pick and choose a person based on their character, right? For instance, if you are then going to subject a person to a retrenchment just because I'll make an example, and it's very discriminatory. Let's say you then decide, look, I don't want females. I'm going to retrench all the females. And I'm going to keep all the males, because if females are going to one day be subjected to pregnancy and they're going to take maternity leave, that is being now discriminatory. You cannot, remember, even if we talk about discrimination, remember, discrimination does not necessarily mean it is bad. Not all discrimination is bad. What the law is prohibiting is an unfair discrimination. So discrimination can still be justified to say, for instance, I'm going to retrench people who do not have the necessary qualifications. And I'm going to retrench, I'm going to keep people who have the necessary qualifications. Now, in other words, you are now discriminating between a person who have gone to school and attained a qualification from a person that has not attained a qualification. But if you then can come back and justify to say, but technology that has been introduced, it requires a person to operate a machine that is qualified, that is academically qualified to operate that machine. So now you have discriminated against a person that is qualified and a person that is not qualified. But your discrimination is justified. So in that aspect, it then becomes justified. Hence, I mentioned earlier to say, even if you then select you choose a selection selection criteria, it still has to be justified. It's also just fortunate that the last in, first out has become a norm to a point where people do not understand that it has been justified, that the reason for this particular selection criteria, it is because of experience. It is because of the performance of those people who are qualified. Mhlekazi Omalathisi Kakamngana, thank you very much. In most of the questions, you have responded very well to them. But I think before we conclude our interview, just give us your take on the HR strategy for retrenchment. All right.
You know, but Percy, I'm a person that remember when I was reading a case today, but it is in a different jurisprudence. It was a case that was in the High Court that has to do with the Small Claims Court. But the principle, it is more aligned with labor disputes or labor jurisprudence. Remember, labor jurisprudence is to make sure that labor disputes are resolved expeditiously and without the minimal of legal formalities. Now, whenever the HR is going to approach a retrenchment, I always say that it is more advisable that the HR adopt a system that is less of legal formalities, hence the consultation. Yeah. Because many issues are resolved during that consultation period, because we can still agree on how to avoid retrenchment. And if retrenchment cannot be avoided, we can still look at negotiating severance pay. And if we cannot get to an agreement to that, we can still negotiate in terms of the selection criteria. So during that consultation period, you can exhaust all the resources that you have. You can exhaust all the processes that you have to find some consensus. So from an HR perspective, that consultation period is vital for you to make sure that you resolve these matters expeditiously without having to incur a lot of costs. As we are celebrating the Workers' Month in South Africa and even globally, because it's an international, on the first it was the International Workers' Day, but here in South Africa, in a South African context, we are celebrating Workers' Month. And yet, there are a lot of challenges that are facing workers in their workplaces due to economic challenges that are facing our country. What sort of advice could you give the workers under these challenging circumstances, as we see that even post-COVID or during COVID, workers in South Africa experience the same retrenchment that is also taking place in different companies across the country? Look, but Percy, I can't really offer some advice, any advice. But what I can say is that, remember, we have the national legislations. Amongst those national legislations, we have the Labor Relations Act, we have the Basic Conditions of Employment Act, we have the Employment Equity Act. And the most important that I think it has not been utilized to its full potential is the Skills Development Act. Remember, if we look at the Skills Development Act, it is an act that was put into place to make sure that we develop skills within the workplace. And I think that the utilization of that particular act has not been used to its full potential, because the trade unions and the employer are at liberty to sit down and look at what it is that we can do around that particular act. What is it that we can do to implement such acts as to developing skills within the workplace? Because remember, some of the mitigating factors that might be consulted on might be discussed during a consultation is the fact that how can we mitigate the effect of retrenchment? And in some cases, the employer would even suggest the skills development. But now you might find that that proposal might come at a late stage of retrenchment, where people are contemplated to be dismissed for retrenchment, where it could have been implemented earlier if we then have utilized the Skills Development Act. So I think if we could actually, not only the unions, also the employer, if we could actually look into utilizing that act, the Skills Development Act, into sharpening the skills of our employees, sharpening the skills of the working class,
And I think it might assist quite a lot. Lastly, before we conclude our interview, Mr. Kamgana, for those who feel that the process was never fair to them, where they can go and report the process. Right. In dismissals, let's remember we mentioned two issues. We mentioned that retrenchment is regulated by two sections. It's regulated by section 189 and 189A. 189 it's when there is a small scale retrenchment. So if a person feels that they have been retrenched unfairly or dismissed unfairly, they can refer that matter to the CCMA or to the bargaining council that regulates that sector within 30 days from the date that the dismissal occurred. However, if it is a large-scale retrenchment, for instance, that the employer has retrenched more than 10 people within a period of a year, now those employees can then refer their matter either to the CCMA for conciliation and then refer that matter to the Labour Court for adjudication, or alternatively, if they are challenging procedural aspect alone, they can then opt to refer the matter to the CCMA, and then after that, after an issuing of the certificate, that can opt for an industrial action. Mr. Malathisi Kamgana, masibulele kakhulu ngexesha osinike lona kwinkqubo yethu i-VOB Voice of the Bay. Inyanga yabasebenzi bajongene nemingeni eliqela kakhulu kodwa ke ngalo lonke ixesha sokukrweca kwinkqubo yethu ndiqinisekile uyakunika ixesha. Enkosi kakhulu. That was Mr. Malathisi Kamgana. With him we were talking about a selection in a retrenchment process. Thank you very much, Mr. Kamgana. Yabulela kakhulu Butpesi. Masushiya pho ke udliwano-ndlebe lwethu naye lo Kamgana. Doza kuthi wethu ifikelela esiphelweni. Doza kuthi masithembe into yokokuba inkqubo le yonke neguest zethu ni yonwabele. Let's hope you have enjoyed our show for this evening here on Channel 260, that is your Mpuma Kappa TV. Let's do it again next week, same time, same place. Have a wonderful day and happy Sunday. Let's do it again next week between 4 and 5. Adios, amigos. God bless.